Асхьаб-Хьажа а, ваши а Иордане дӀакхелхинчу нохчех хилла. И шиъ ши доттагӀа хилла. Асхьаб Сувеле олучу юьртахь Ӏаш хилла, ваши Сухне олучу юьртахь Ӏаш хилла. Оцу шина юьртана юккъе 40 километр ю. Цхьана дийнахь Асхьаб-Хьажа самаваьлча, цунна шен доттагӀа цомгуш вуй хааделла. Шен доттагӀа цомгуш ву, цунна ша оьшуш ву аьлла, шен говр кеча а йина, новкъа ваьлла и. Цу хенахь иштта гена некъ бар хала хилла. Новкъахь акхарой а, та лоруш до акха Ӏарбий а хилла. Муха делахь, дӀакхаччахь шен доттагӀа маьнга тӀе Ӏуьллуш карийна цунна. И веача, вашина хазахетта аьлла цо. Ша хьуна собар деш вара, Асхьаб-Хьажас аьлла тӀаккха: «ХӀай шен доттагӀа, хӀун хилла хьуна?» Дера шен доттагӀа шен Ӏожалла тӀе ма кхаьчна. ХӀокху дуьненахь долу шен гӀуллакх чекхдалла. Вукхо аьлла тӀаккха: «Ас хӀун дан луур дара хьуна?» Шен куьг лацал аьлла, шен нохчийн бедар йоьхна, гӀодаюкъах шаьлта а йихкина, коьрта шен холхаза куй тиллина. Маликашца гӀиллакх леладан деза, церан сий дан деза, куьг лаций ша юьрта юьххье, юьрта чувало новкъа вига, уьш шен цӀа чу бахккалц собар дар хазахар дац аьлла хилла цо. Цо бохург кхочушдеш, Асхьаб-Хьажас и цига вига. Дуьххьарлерчу дийнахь Ӏожалла тӀе ца кхочу цунна. Юха цӀа вирза и шиъ. ШолгӀачу дийнахь кечлой, шен бедар а юхий, юьрта юьххье веа и шиъ. Собар а до, тӀаккха а Ӏожалла тӀе ца кхочу цунна. КхоалгӀачу дийнахь юха а шен бедар юхий, кечлой, и шиъ воьду цигахьа. Цуьнан Ӏожалла тӀе а кхочу, цуьнан мерза са цуьнан дегӀах дӀа а къаста. Цунна ша луьйр вуй хаар, Делах тешна и хилар, и везаш хилар, Делан дикане сатийсар, цуьнан чӀогӀа гӀиллакх хилар, хьаша чувалалц собар дан ца деза, хьо цунна дуьхьал вала веза бохург церан хилар. Оццул гена волу и шиъ Асхьаб-Хьажин син шен доттагӀа дика воций хааро гойту и шиъ суьпа стаг хилар, синош церан цӀена хилар, нохчийн доттагӀалла церан хилар а. Дала Шен къинхетам бойла оцу дикачу нахах.